Okay, anyways, ndikutaya nthawi. Manes Abid William Doubt. Ayankula nkhani khuza ndi akabambe kubwera ku chipani cha UTM. Ayika maganizo awo masa nga clarify zinthu zina. Ngomwe ngati mina maganizo anthu kuti ayi aboza kima president. Ndiye kumasa ayankula zinaso makamakazo khuza ndi a vice president. Mike Usi. Iya ayankula za ukhosi. Iyi pakana fika point yona kuti in your advice sala yalo ndio jepa ngati kunoko ku US kuno mwaona zimene zachitika a Biden aja. I'll be honest with you, it's not about munthu yo kukalamba. We have seen anthu 81 years old akuganiza bwinobwino mwandimvetsa. Ndani uyu APM is 84, next year he will be 85. Koma simungampange compare ndi Biden is 81 mwaona. So there must be an underlying thing nditu mwina dementia, Alzheimer's and all that. Nditu ndendi nthawi ya zisankho mwaona bamu panga endosi nzimayi uja yetu nde mwina ena angamati mumango khalira kukamba nkhani za zisankho za ndale chancha. Of course kaya inu munandidziwa ifa cha ndale right? Ambiri inu munandidziwa ifa cha ndale tunde nkhani yake ndimene. Now tiye ntilowere kwathu. Ineyo mawu anga oyambirira ndi omwe aja amene makuwuzani kuti mmabwera pawo panga iyi ndilibe loya iyi ndilibe no. Nkhani zambiri zizimakhala kuti ndi zachilungamo. I'll give you a typical example. Nimaonera ka clip kena ka video clip kumangochi. Anthu amafunsa akuti ifeyo kunoko kulembetsa nzere kuno ndi uko. Anthu mene abwerera mmamawa ndi chani ati network kulibe akubwerera ati network kulibe kubwerera. Ndemu kumudziwa munthu wakumudzi ndi wovuta ko basi. Sakupindulapo aganiza anthu awa anati mnamiza fetereza tikapita ku chipatala akuti ayi kulibe mankhwala tipite kuvaza vaze pharmacy. Nde ine ndrama ndilibe yogulira ulonchere umene nchere basic needs tilibe. Ndipiteso ndikalembetse ati namizeso anthu akumuzaja musayese ogona ya ali ndi nzeru. So naonera ujeni video imene yoya kunena kuti amauza kuti network kulibe. Nde anthu pamene popo anadzanena kuti koma kulilongwe network kumakhalako mwaona. Now zinthu ngati zimenezo mukufunsa eti mukafunsa kuti kodi apa pazikuyenda bwanji. Tiyerekeze mulembe pa Facebook mukufunsa unayo kuti kodi apa zikuyenda bwanji. Anzathu ku chigawo chapakati for instance Lilongwe mene ananenera pa video imene ichayo akulembetsa. Koma madera enawa sakulembetsa chifukwa chechani. Boma likuchita chinyengo. Apa paso sizochetseraso boma likuchita chinyengo. Kumene kuliwo ambiri ndeza sankho zija zimenezo. Dzipani zopanga chifukwa choti zachigawo zatsankho. Mwaona nthawi zina kunena chilungamo ndi bwino musamango ochita mantha iyayi. Nakupatsani example ya bwana Chilima. Munthu kungofunsa kunena kuti koma inu zinatheka bwanji kuti anthu aja awasiye mwina kapena akanapulumuka koma mamawa ndege ya mamawa 10 koloko mpaka na tsiku linali mpaka nakuletsa kuti basi kwada kwada tidzapitiriza mawa. Chitsanzo, I'm not trying to compare America ndi Malawi. Munaona inuyo munthu wa opposition chifukwa Trump uja ndi opposition. Munaona zimene zinachitika zija akubwera munthu wina wake kudzamuombera 26 seconds munthu uja anamuombera kumwalira. 11 minutes president anabwera kudzapanga statement. Olo tingoyerekeza kuti zitangokhala kuti ma Democrats ndi amene anachita chiwembu chimene chicha. Ngakhale munthu uja atampeza anapezeka kuti ndi Republican nyamata uja anaombera uja.
ngakhale tiyerekeze kuti atakhala kuti ndi ma Democrats apanga chipongwe akumuona Trump uja kuti Trump yuto akutiopsa mwina to awina atu nde a president abwera pamene paja udzapereka statement 11 minutes apita kale ukapanga brief akubwera pamene pajapo ola atakhala kuti akupanga pretend koma at least ali ndi umboni. A president athu anabwera 11 ngokuya usiku ndege yonso amamawa ifeyo nkhani yachilima tidzaikamba mpaka natidzamung'alira ndipo zimene tunena zindizoona. Anatero akuyamba kumanga anthu akumanga kamulepo kaluwa kuti anthu inu muganiza bwanji nde zinthu zina musamangochita mantha kuti iyayi for the sake of akuti atimanga akuti tilibe lawyer. No. Mukufusa mafuso mukufuna mudziwe. China chimene mafuna kunena mukaona anduna tiyambira president mukaona president vice president anduna akulu ose aja pachipanda inuyo anthu amene aja sibweza atalemera, pachipanda inuyo anthu amene aja sibweza akudya, pachipanda inuyo anthu amene aja sibweza akupita ukagejemula ku toilet nanga si munthu ukaja umapita ukagejemula ku toilet ukachita number 2 bowel movement. Pachipanda inu sibweza kupanga bowel movement amene aja chifukwa amatenga ndrama zanu zochepa zomwezo za msonkho nkupita kumakadya zakudya zabwino pamene inu mwadya bonya. Akukwera ndege ma business class pamene ali anthu ambasa amakwera ma business class. Mafuta 500 liters ka masiku ano anafika mwina 2 million liters. Ndrama zo ndi zanu. So muli ndi wantchito mukumufunsa kuti kodi apa zaenda bwanji mwalakwitsa chani mukuopa mwalakwitsa chani mukufusa mafunso full stop. Kakripi kena kakeso ka ku South Africa takaoneranso pa WhatsApp a president ajali pompa ku South Africa akwauza kuti you have failed. Munapanga promise kuti mudzatipatsa easy you have failed. Munapa hayi ndithu amalawi azitsogoleri timatenga kuti ndi milungu. Inuyo kupita kuti mukapange malilime kuchali ichiolo chopereka ayi kukanika kuti mupembedze mulungu ayi kukanika mukapembedza mafano kumeneko ndikupembedza mafano. Ndiye izizi zomanena kuti musafuse mafuso kuti mudziwe kuti kodi zinaenda bwanji. Munanena kuti fetereza mwakagula koma kenako munati kubuchala kodi zinaenda bwanji, kodi pamene papa zikukhala bwanji. Anthu aku Germany akuti anabwera udzafufuza ndege kodi malipoti wali kuti, kodi zinatani munali ndani mulipoti imo tidziwe. Kodi anasankha anthu privately kuti mwina aike kwa kubanja mwina aike awa mwina aike then anthu ajabwere ndi ripoti zinatani. Kodi pamene paja anthu ondi ndani maina awo tapange Google hayi ndithu mukuopa mukuchita mantha mwaona. Now tipite ndimafuna so china ndifuna ndayankha ausi angazajaire nda vice president ndi ayankha akunena kuti ineyo ndabwera pano pa galimoto ya boma nde ndivala bwanji uniform. Okay fine ndipatseni chitsanzo. Uyu engineer Vitumbiko Vitumbiko uja mumamona akumavala masuti ndithu omukhala bwino akumavala masuti koma kumene akumapitako akakapereka njinga pali kachithuzi ndithu kachadi ka MCP katambala wakudaulo whatever. Anthu amene wali kumenekowo anthu ava ma uniform and zimene akukanena ku maujeni ku misonkhano yake akunena kuti ndivotereni ine as first vice president wa chipani cha Malawi Congress Party chifukwa ndidzapanga zakuti akupangitsa nsonga ngakhale wava suti. Ndiliti abwana wali moyo ausi anapangitsa konsonkhano kupita ku constituency kwawo kumulanje apo iyayi kuja akuti akufuna kuyima kuja iwaja anapita kuchilimba atavala civilian
aliyense pamene pavala civilian slogan ya chipani olo osanena china chilichonse cha UTM olo. Now inuyo mukuti ndinu vice president wa chipani at that time simunapange china chilichonse cha chipani. Bwana Amalira muti ineyo mufune musafune ndine mtsogoleri wa UTM kuyambira liti? Bwanji zonsezi simmachita zonsezi nthawi yonseyi. Anzanu amene ali nduna galimoto zomwezo achina Chimwendo, achina Nkaka, achina ndani amapita kuma constituency yawo ndi nduna akupita pa galimoto ya boma, fuelo wa boma wa anthu wa inuyo kaya misonkhano yanu icho. Koma akukapangitsa misonkhano ya chipani. Inuyo bwanji nthawi manager simmapangitsa misonkhano ya chipani. Lero mukuti ndikugwira ntchito andituma. Mukutenga anthu aveka ma t-shirt a UTM kukatenga cha mumbayani mmochanchantuma kuchiroonekera kuti awa wapasa ma 2000. Of course masiku ano anthu alandira 2000 simwasaukitsa. Boma lanulira asaukitsa anthu alibe drama. 2000 ende kuti akagula packet ya nchere ngati ungakwani. I don't even know kuti packet ya nchere yo masiku ano ili pati. Ili drama zingati. Nanga tine kuti packet ya sugar 2000. Nkati mwavala t-shirt ka shati pamwamba po chiroonekera kuti t-shirt ya nyuwani angovala cha pamwamba angwapatsa kumene. Nde izizi zomane akuti olomutani ine ndikugwira ntchito mwakuti ife zimene zozositi kulola inu tionana nanu. Endiso inuyo munthu ngati mtsogoleri wa chipani olo vice president wa chipani nthawi imeneyoyo ndiliti mmapanga misonkhano yoti okay ndipangitse msonkhano kaya ndipange chakuti at least chosonyeza ku chipani kuti mukupanga zinthu ku chipani ndi chani? Amalira bwana last week iyo munali ndi meeting Central Executive Committee munathawa simunapangitse meeting mmadikira kuti akakuthamangitsani mupite ku court mukane kuti yayi ine sangaitanitse meeting popanda ine chifukwa ndine president wa UTM papepala inde ndinu president wa UTM. Now anthu ena ake akunena kuti usakugwira ntchito zimene zizi anthu inu simachero iwala dausuja sana name chakwera anabwera pa public udzanena kuti ndatuma vice president kuti kunena malemu bwana zoma ndivuta so bwanji pamene kumati malemu ananena kuti ndatumawa kuti apangeza ma reform mwakuti zonse tinamva zimene akuchita usi ndizo mwe zijatu ma reform aja nzanu ucha munamukaniza kuti apange mu ashaina. Lero too late mwaona kuti anthu ayamba ukudani mwalephera mumatenga usi mukuti akapange ma reform ake so ogula chinangwa chokukuta osagula ntedza bwaji naoso chinangwa chokukuta pepani mundikuukire basi akuda kupanga ma reform mukagula chinangwa chokukuta. Now zimene akupanga zija kupita ku office 7 AM ma office saudi kandi kuchipata chani you have to be there 7 o'clock. It's fine ndizoonadi anthu ambiri amboma mmazorowera kupita kuntchito 8:30 9:30 ngakhala achakwera ananena kuti ndikadzalowa mboma anthu azidzapita 8:30 mwina akutsatira zimene zozo nangasalowa mboma mdzakakhala president anthu azidzabwera 8:30 mwina anthu akupanga zimenezo simunapanga promise kuti azidzapita 8:30. Now zimene zija kuti zitheke kuti mumulondole wina aliyense mudzijambulitsa pamene paja ma video amunadali kuti bwanji mwachedwa ndi mwana amalira chani mwana wa 2 months amalira. Come on please zimene zijazo kuti zitheke anthu adzibwera mmamawa mmene tikufunira kuti patient wapita kuchipatala ifa patient ito alibe nthawi
nthawi ina iliyonse patient akhoza kupita kuchipatala 2 am 7 am kachani ndiye nkuona kumakhala machifiti kaya 12 hours or 8 hours 7 am to 7:30 pm musinthana abwera manesi o madoctors odzagwira ntchito. Now ngati mukufuna anthu kuti adzibwera mmamawa agulireni clock-in machine zochipa kunja kumene mumapita mumanama kuti ndikupita ujema na andiyitana akuti nkatenge ndalama takapemphani ma clock-in machine. Anthu akafika bachi apange clock-in muone wabwera 8:30 mumuchotsera mudzilondola nde marifomu aja amanena Saulos aja amenewo koma mukugundika mukafusa anthu ndino amunano ali kuti no mwanayo amalira chani 2 months mwana amalira chani bwanji mwachedwa no apangireni clock-in misonkho ndrama mumatolera misonkho mukumaba ija kumakamangira zima mansioni kumaka kupanga business mwalemera ndinu mabilionea ndizi mumatenga mumagawa ndrama kuti akusankheni pampando mamiliyoni manyuzi taona 70 chakuti miliyoni munthu kuononga kuapanga bribe imene ija ndi bribe mukuapanga bribe anthu kuti akakuvotereni ku convention. Ndrama zimezozo ni misonkho ya anthu imene mukumaba ija tatengani ndrama zimezozo takagulani ma clock-in machine anthu akhale accountable akapanga clock-in mudziwa kuti uyu wachedwa ka 10 mukhazikitsa ndondomeko nde malifomuwo munthu akachedwa ka 10 disciplinary committee apite kenako mumpatsa warning anthu pakadzamba kuzolowera ine ndinakuwuzani kuti by 6:30 at least ndimakhala ndafika kuntchito ndikachedwa 6:45 ndimayamba 7 o'clock assignment yanga ndiyione patient uyu ali ndizi chani mwakuti maorders ndioneretu chani akamabwera ena osinthana ndimakhala kuti ndafika kale chifukwa ndimapanga clock-in. Musanenesa kuti ndizakunja zimenezo si zimenezo sizakunja mariforms aja amanena Saulos aja ndi amene wawa lero magundika mukumtuma usi kapanga ichi no too late, it's too late. Mwaononga kale zinthu anthu sakukufunani munapanga promise kuti mudzakonza zinthu ADPP ndi okuba ADPP anatera simunanene kunena kuti tikadzalwa ifeyo mboma tidzalemerekaye tidzagule zinthu manyumba chani mwakuti kenako temu inayo nde kenako no tidzidzapanga no simunanene zimenezo. China ndikambenoza uku kwathu ku UTM lero mwina mwaona kalenso tawalandira Dr. Kabambe nde kuli anthu kuku akuti akutuma anthu koma abale inu akuti ma concerned citizen a UTM awaveka ma t-shirt masiku akubwera awaveka ma t-shirt apita pa TV pa radio pa chani akanene kuti iyayi chipani chathu chikupita ku DPP akubwera udzatibera chipani. Kabambe wabwera kuti adzachitenge chipani ku DPP. Akulu asakunamizeni amene amafuna kuba chipani amene akufuna kuba chipani nda MCP through usi nda amene akufuna kuba chipani chifukwa nthawi yonse isamapanga za chipani lero ali kumene kwa wayamba upanga za UTM it's common sense. Sizofunikaso kupita ku skulu uku kawerenga zimabuku zikulu no amene akufuna kutipititsa ifeyo ku ng'anjo ya moto ndi usi nde Kabambe sakubwera kudzatenga upresident ife kwathu kusiti mango pereka ma upresident no. That guy is very intelligent ali ndi integrity koopsa, so I don't care what you say.
kwathuku kuli democracy abwera tialandira tawalandiraso ni manja 50 million abwera apita kukapikisana nawo pa mpando wa president akakawina tialandira singati MCP third term chakwera zongopatsana kuti uyu zonse zimene muti akagwirizane tigwirizana nazo zachikale zija aliyense akubwera ku UTM mufuna upresident okay palibe amene akupereka upresident kwa Dr. Kabambe asakunamizeni. Dr. Kabambe sangapange zimenezo si munthu wotelo hayi akuidziwa democracy mene makalira amene wawa Kabambe nda amene anamuzunza SKC inu mabodza anu pena pake mudzichita nawo manyazi. Kabambe anabwera ku DPP 2020 ali kale kozuzidwa ku Saulosi nde munena bwanji kuti Kabambe nda amene amuzuza kwambiri bwana aja mpaka kulowa manda ndi ndani zimene zonse zofunika mwana simunaone video ya mzimayi wa misala kumuyang'ana Saulosi kugona pamepo uyamba kulira sizofunika so nzeru izizi kuti munthu wina akapite ku skulu hayi tikumudziwa tikwadziwa anthu amene anamuzunza Saulosi musaname kuti chipani chikupita ku DPP no. Now akuti akufuna adzanene kuti chipani chikupita ku DPP sitifuna munthu obwera iko bainu zinazo ndezamba kale pa Facebook munthu obwera chancha now zomwe zija za dausi zija amawaisa achedwa kuyiwala tiyambire nthawi ya Angwazi chipani cha Malawi Congress Party party founder wake anali ndani ngati mmawerenga ifaena anu mmango khalira yomweyo mulandire 2000 kwa awa mupite pa Facebook mukajiye 2000 basi pamwezi so 2000 Malawi Congress Party founder wake anali Walton Chirwa. Angwazi anabwera kumene analiko kaya ku South Africa kaya ku Ghana kaya kumeneko kumene akaenda wapasiku uja masiku angati kaya kunali kuno anabwera ku Malawi kudzakhala prime minister koma founder Walton Chirwa ndeuti mwina Walton Chirwa anaona kuti you know what ndapanga find chipani ichichi koma iweyo chiyendetse mmene anagwirizanirana zawozo situdzota anagwirizana zotani khazi yanu ija munthu uja mwayamba kunzuza mpaka kummanga mpaka kutani matumazi mayi chigawenga Walton Chirwa chigawenga inu amene ajana ya DPP tachoka pamenepo chifukwa simuchedwa kuiwa tachoka pamenepo kwabwera ma pressure groups ma pressure group achinaona boka mlepo kaluwa ali ku South Africa radio kaya mati radio chani manager ife timakhala cheru chonchi wina tamwika panja kusuzumira kuti MCP itivera nkhanza zake zinali zimene zijazo achina chakufa chihana bambo ake a Enoch amene achenda amene analimba mtima ndi utsogoleri wa MCP kuti no underground ife nkumamvera kenako achina Bakiri Muluzi achina Brown Mpinganjira achina James Makhumula nkupanga chipani cha UDF panali ena ake amene anayambitsa Abakiri akhala zaka 10 anapanga chani anakantenga kwasi achina Aleke Banda achina Makhumulawo achina Brown Mpinga onse anga ntafu ose aja mizimu yawo iwuseni mumtendere kwasi ose aja nkukatenga munthu ku private sector chifukwa yamba atu mbingo anali wa business anali ma minibus ndana yambitsa chipani chake chija anayambitsa chipani chija kaya anali ndi anthu atatu uyuyuso uyu zikhale anali momo anali mu chipani chimene chija cha bingu chija
mpaka na uyo kukantenga munthu kumpangitsa paredi kumupangira ujeni kampeni anabwera Bingu wakupanja achoka pamenepo Bingu anapanga anakaita na achimwene awo ku America anali aphunzitsa ku university professor ku university bwera kuno tidzapange ndale nkuyamba kwapanga groom bwera tidzapange ndale apanga chonchija APM anapita ku private sector akuti ya ndifuna vice president iwe tabwera kuno kukatenga bwana Saulos kubwera ku DPP abwera ku DPP kachiwiri ka second term aliyai ine ndipita ku UDF ndikatenge vice from UDF kenako bwana Saulos akuti okay ineyo ndipita ndikatenge usi yeah whatever anakatenga ye uja usi uja wokudya zake alibe mlandu cha bwanji fesiti maukira kuti bwana mutitengera umeneko chipana atilanda ngakhale panopodi akulandadi bwanji siti mayankula zimene zozo kuti bwanji mukantenga iye of course ineyo ninadana nazo ineyo mnayamba mwandiona ndikulemba za usi ndili ku UTM bwana ali moyo mnayamba mwandiona ndikulemba za usi ai inetu tina crashana ndi bwana jo ndikuti are you serious ati nimati ndisankena ndikuti osewa achina Matthews ntumbuka ndanda no Matthews is a Catholic nde anthu akanaukira kuti mwaona paja yanu ichi akuona ngati dziko lino la Katolika chani ndinadana nazo ndili wait what ndipo ndikadana nazo dichione now tapanga ujenija zisankho zija achakwera anakatenga nda anali ndi presidential ujeni vice president wao Malemu Mia anakatenga Saulos bwanji nthawi imene jasi mmanena kuti mutipititsa ku UTM bwa ngakhale feti na adana nazo tinanena kuti ukuku anthu awanda ankhanza and it was true zinadziwikadi kuti ndino anthu ankhanza ndizoonadi ndelelo Dr. Kabambe akujoina mukana kuti yayi afuna apite ku DPP chipanicho afuna utilanda chancha mukutuma anthu inuyo mufuna ife tilephere UTM tilephere osangonyadira bwa osangonyadira kuti ya munyadire kaya ndiponso Saulos amene munkakantenga anachokera kuti mesa anachokera ku DPP konko mesa anachokera ku DPP konko so no mati inu tamapanganiza third term yanuyo achakwera third term paja muti servant leadership kaya munthu ukapanga third term anzano akakanika amatula pasi udindo achina Biden nokha munanena achakwera ananena kuti ndikangokanika ndidzatula pasi udindo within 2 years pano chaka chachifolo tinenemo pa Mulungu zinthu ku Malawi sizikuyenda anthu asauka koopsa ndipo anthu akuvutika imeneyo ikhale cyber crime ndizodama kuti anthu sakuvutika ndizoona zeni kuti anthu akutani anthu akuvutika nde musamana mize anthu iyayi kunena kuti dadikirani kai ndifuna ndione zina zake hapa now DPP anthu inuyo mukalowa mboma mmachita zinthu zosokonekera ko basi DPP atakantenga Saulos chimodzimodzi mmene amapangira IMCP osamugwiritsa ntchito enda president achakwera ananena kuti DPP samamugwiritsa ntchito vice president inu munamugwiritsa koyambirira Dr. Chirimanda munapanga masiku anga anthu okuzunguliraniwa awa nanunso kumveranso zimene zija musaonjeze zimene zija
munabwera poyera kulibe alliance chanchani munabwera poyera ineyo andisankha anthuwo ndipita ndikapanga nzanu alipo mpaja inu osapanga ujeni kuti amamva bwanji munthu uyu ndikuyankhula zimezi zali pompa nde musatinamize kunena kuti iyayi chipani chanucho nde chabwino Dr. Akabambe akabwera nde kuti apita atitenga kupita nafe ku DPP. No, it doesn't work like that. Ndipaso naiwa fundo yofunikira kwambiri inu nomwe inu ya MCP munasi achina Tembo achina ndani achina nani uyo Machaka kupita kukatenga mbusa kupita kukatenga munthu wapanja nde nkhani yoti akutenga munthu wapanjayi musayambe iyayi inu nde makolo okatenga anthu apanja munakatenga mbusa reverend or whatever you call him munasiya wonse anthu kwasiya nde lero zisaipe ifwa choti anzanu akatenga munthu wina wake ndi mmetu uneneramo kunena kuti sitinanene kuti mmene tikukatenga iwomo olomene ajoyinamo upresident tengani zikomo kwambiri tilibe president ife kunoko inuyo ndi no ife sitikupanga zimenezo and Akabambe onso sakupanga zimenezo abwera adzajoyina ajoyina afuna kuti akaime nawo ku convention akayima akakawina ife tayari inu simukuona pamene ife tikasangala kuti apapano a president itapata ife what we need tufuna munthu better than Chakwera kuti adzasintheko zinthu zina zake at least zizakhaleko betere tufuna munthu better than Chakwera nde anthu akamati joyina tidziona mmene momo kuti koda awa atapikisana pamene kaya wina wake apezeka waku UTM konko afuna upikisana tidzapanga judge ndi anthufe kuti koda awawa ife sitifuna tu ife mtsogoleri wa chipani tufuna mtsogoleri wa dziko pali kusiyana nde mukamapanga zanuzo mudzikumbukira unena kuti nafeso tinapanga chimodzimodzi musatitonze iyayi osatitonza iyayi ifeyo anthu abwera ajoyina ndipo tidzisangalala tidzivinaso kwasa deire tidzivina kwasa nde musapange zinthu zozikonda paja ndino anthu ozikonda ndikale mwamvetsa abwana Saulosi anali ndi kuthekera endi aliyesa amachita kuona kuti munthu uyuyu akufuna dzikoli at least litapita pena pake koma munamutchingira kuchokera ku DPP kumutchingira munthu kubwera MCP kumutchingira munthu anthu kumati chifukwa chani kumusumira milandu yo ndiyo evidence kulibe wakuba evidence ili kuti bweretsana evidence hayi nditu mpaka munthu akalowa m'manda kumulanda idzi lero mukati yayi tipereka nduna kwa nduna 12 mubwere kutiko kuti kumidima hayi palibe amene angapite kumidima iyayi amene afuna kupita kumidima apite yekha asatenge maujeni iyayi now ausi akumapita pa msonkhano ineyo anandisankha ineyo nde mwakuti anzanutu achilima samapita pa msonkhano akakhani ma problems nkuyamba kulengezetsa ineyo mufune musafune ndine vice president ndine mtsogoleri wa UTM nde musapange chakuti no kulineki kuli Central Executive Committee mesa ni muli Central Executive Committee ausi ija mukumaithawa ija mesa muli kumene koko bwanji osaitana anthuwa Central Executive poteropo kaya mufuna muphatikiza ndi neki mwatenga nkupanga sort out my issues akulu ineyo sindinkapangisa misonkhano ifaja chakuti panopo bwana aja atisiya tikonze chipani mwapanga zimenezo mwapanga
Mwapanga simunapange hayi mukuti ine vice president ine basi kumakakhala pasi kumakadya chinangwa chokukuta osaitana anthuwa mukuchipinda munayamba mwaona achakwera kubwera pa podium nkumadza panga zimene mupanga inuzo kusonyeza kuti simupanga za UTM mupanga za ukuku kumidimako mukanafuna mukanabwera kudzanena zimene zozo kuti akuluakulu pamalamulo otu ineyo ndimwakuti ndiye ineyo kuyambira lero ndidzigwira ntchito simukuyima inu independent inuyo mtsogoleri wa chipani amayima independent zinamba zateka olo mukunene mukuzikira kumbuyo ineyo kodi mwandiona galimoto ndi aujeni ndiyanga ndiyaboma ndabwera udzapanga zaboma anzanu takuzani kale kuti mmagwira iniyo 24/7 days a week mesa mmakhani ma off days anzanu amakapangitsa misonkhano ya chipani pamagalimoto aboma omweyo ndiye inu mufuna mutiuze wise hayi izozo sitilola endi mmene ananenera mwana wa bwana Sean ananena kuti munthu akamwalira damn abwana aja sitaiwala mudziwe chimene chocho abwana aja sitidzaiwala sitiwaiwala ndipo tizipanga za iwo aja daily aliyense amene amasemphana ndi zimene iwo amafuna ngati inuyo ausi sitidzakukondani olo pang'ono akupatsani ndrama kuchipani kwinako kuti mudzapange zakuti koma kunja kuno muzidziwa kuti kuli mulungu zimenezo zizakanika zimene mupanga maplanizo chifukwa inuyo chiyambireni simunapangepo za chipani cha UTM munali bize uko olo pa free time yanu simunakapangepo za chipani olo kuti anthu tiyeni chabwino wakuti ayi olo bwana amwalira inuyo ngati mtsogoleri wa chipani si bwana atisiya inuno ndi mtsogoleri wa chipani mmene mukuneneramo si choncho chimene mmayenera kuchita ndege ija yasowa inu number 1 kupempha mupite pa radio kupempha kuti kodi zikuyenda bwanji munapanga zimenezo munachita munali mati ku MCP mati mama okhala ndi ife wolira munali mati uku olo kulengeza tsiku lija kuti panopo tipangeza kuti kwaitana anthu aku UTM aja kwauza kuti listen apapa kodi tipange bwanji titeni mumwakuti munapanga simunali mati ukuku kumaliro kose kujamesa munali mati osakhala ndi zanu aku UTM lero mukati iya ineyo ndine mtsogoleri wa chipani muli ndi zolinga kaya mufuna anthu apite kumeneko kuti ndija anabwera ndiyoti awapatse mauntu ndikana ing'alulatu inuyo zipangani zanu zakuchipani kwanu ku MCP iko musanamizire kuti mukupanga za UTM no mtsogoleri wa chipani sangakapange ujeni kumakayima independent ndi zabodza zimene zozo musatitopetse mukapita pa nsonkhano of course mumakhandi apa hand nangasi akumakuyikani ma TV chanchani musatitopetse iyayi tikuuzeni chilungamo inu si mulungu sitingakuopeni kukuuzani chilungamo sitingakuopeni kuti tikuuzeni chilungamo no muli ndi zolinga zina osati kufuna uthandiza chipani cha UTM no mukanafuna kuti muthandize chipani cha UTM tikanadziwira padzana bwana asanamwalire lero musati no ndetika kumana ku convention ine olo camping ndidzidzapanga ku Malawi shift changa china chili chose ndikhoza kulolera kuti shift changa china chicho ma overtime mkati ma bonus wonse kufuna kuti inuyo musakawine ku convention mukhale kwanu konko mukuona ngati akutengani vice president running mate 2025 inu anthu awawa
kwawa ndi kukhala kwawo afuna kugwiritseni ntchito mmene anapangira Saulos muja kwapangira kampeni kumamuona munthu wapyerera misonkhano 10 pa tsiku iwo aja misonkhano 3 nanga izizi cyber crimes ndizoona kazinachitika amene simmaona mulibe maso kaya sikuti apapa Mr. Malaya athina dziti ndizoona Saulos amapanga misonkhano yambiri mbiri endi achakwera anali wovuta kugulitsa kuplanta yakuja kuvuta kugulitsa koma anthu ambiri anene akuti okay poti bwana apita uku zatere 2-3 days 4 years yonse 4 years yonse kumapeto kubwana mpaka noyamba kuwonda chifukwa cha anthu amene wankhanza mirandu olo tsiku limodzi inu kupita ku court mtsogoleri wa chipani amapita ndachina Kaliati ndipo asa Kaliati watakhala president bola adziti nena kuti ine ndikhale president mwina koma osati inuyo ya inu zolinga zanu sizinali za chipani cho UTM no musanamize anthu iya inu yotamapangani za MCP zanuzo zimene akumakutumanizo ndikumaka kukuta chinangwa chachiwisi munthu amamuna mayambaso kukuta chinangwa so chachiwisiso mamepo ndezi umakhaso bwanjiso ma reforms awawa amene mupangawa Saulos ndi anali mwini wake munamba maona amene wakumuza kuti akapange ma reforms anapanga masiku anga ndele lolo mukuona ngati kuti inuyo ndaye angakumvereni ngoma inu hayi ndithu ine lero ndafuna ndikuyankheni zimene mukumanena ndigari moto yaboma ndizipanga za naneso ndikuyankheni mukapangaso ujeni ina ndidzakuyankhanisoni sikuti so izizi ifwa choti ndiri kunja ndikhoza kuyankhirani konko kumalawi kunanga inu ndi mulungu inu si mulungu iyaye sindingakuopeni inuyo si mulunguyi yetu nde sindikudziwa kuti china ndi chani kaya choti tikambitsane koma mitu ya nkhani yayikulu ndi imeneyo eti akabambe tawalandira musatitonze kunena kuti afuna kugulitsa chipani awatuma DPP come on now mabodza anu tinasiya kumvera mmene wathuyu anatisiya mwatizunza taona mazunzo whatever you come up with sitingamvere and izizi tidzikachita kwauza anthu amidzi kuti anthu awa ndi oyipitsitsa dziko lonse lapansi oyipitsitsa abishop aja ndi amene achasomuka amanga abishop amanena kuti m'bale wathuyo anatisiya anatisiya utsogoleri chifukwa cha utsogoleri wosadziwika bwino ananenatu indecisiveness ananena choncho anatero chidzungu chakecho kusaganiza bwino kapena titero eti mtsogoleri wosaganiza bwino wosaganiza ngati critically thinking kapena titero hayi ndithu kukanika kuti okay what are we supposed to do inu tabwerani kuno akulu a police inu tabwerani kuno inu a aviation tabwerani kuno pamene papa ndege within 1 hour amayenera kupanga zinthu within 1 hour mutaona kuti ndege ya vice president si kutera something is wrong abishop aja ananena kuti anandisangalatsa anapereka example ananena kuti njinga imene munthu agwe kiri timathamangira oda chenono apa uli kuthamangira sitimapita pamene paja agwa agwa no amalawi timathamangira inu chimene chinakupangitsani kuti musathamangire ndicha abishop aja anena ndafusa kuti akanakhala mwana wanu anafusa kuti akanakhala mwana wanu mukanapanga paka na usiku wake ndi zimeneto anthu akufusa mafunsotu nde inu ya ausi muziona zinthu ngati zimenezi
mukanabwera pa radio, mukanabwera kujeni kudzapangitsa meeting kunena pa TV chani tiye tipange zakuti mwa iyayi akuti boma literecha inu ndeo mapita kubomako kodi panopo zikuti chani kodi mwakuti zikuti cha inu ndeo matenga maripoti makapereka ku UTM panopo aboma akuti akupanga chakuti hayi tinaona anabwera 11 kokwe usiku kudzanira kuti ndege akuti yaso really kumachira kuonera pa social media imene ichatu inawawa ndisakunamizeni. And that's why a bishop aja anena mosa wopa mosa wirikiza ndemuka amanga poti ndinu chipani chankhaza chanyakula muka amanga zimene anena zichandizona zokha kaya pa umunthu anena kuti pa umunthu simmayenera kutero ndeife mutisiye tipange zathu inu ausitenganani nda BFF anuwo best friends forever mukambe kuvala ujeni muzikati kwacha muzikapanga zimene zozo ukoko musanamizire kuti muli ku UTM no musatipake mabodza iyayi musatirakwitse iyayi panopo pamene tili pano ndipoti tikalakwa tidzirapa kwa Mulungu inuyonso nde musatirakwitse no izozo ndesizikutheka iyayi ife zimenezo sitilola hayi sitikulola olo pang'ono olo zitafuta zitatani ukakhala udindo ndi wanu umene ndo ndeye amabwera ena iyeyo tu ndi vice president come on now sale yanga kaya ndi ambiri kuposa yanu ya VP seriously sale yanga ndi yambiri isoposa yanu kaya mudzidalira tu zomwezo zotola misonkho ya anthu yotu misonkho ya anthu yotu kapena tu nde musabwere ndi nzeru zolakwika no awata walandira muzane kumeneko kubomako kuti tawalandira inunso mmene munkakalandira achakwera kukachotsa kutchalichi uko ife sizinatikhudze iyayi ndeka yafuna kutipititsa ku DPP iko inu chikukhudzani nchani mmesa kodi pamakhala competition mukuopanje pamakhala competition itu asiyeni akadziwa ndani kuti Saulo sangapange mgwirizano ndi ujeni kumidima ankadziwa nda you never know china chake chikhozo uchitika kutsogolo ku you never koma wina aliyense tikhozololera koma na MCP zero minus MCP never zosatheka sitingayerekeze zophantu zoiyayi sitingapange mgwirizano ndi MCP izo nde tisakunamizeni hayi nde azitsogoleri inuyo you're always captured itu captured awakunamizani nde muona amene amakuuzani tinzeru timene toto poyamba paja ali kuti agwatu ali kuti agwatu maumoti mukhale pansi bwezi mutakhala pansi ngati inuyo a president ndi mbale wanu uja ng'ono wanu uja I say tipange chani amawi tinapanga promises zakuti manifesto yake olo kugwiritsira ntchito olo mukuti ashayina nde ino ausi khalani kumeneko yalero olo makamaka inali ya inuyo ausi kuti musaoneke kuchenjera kumapita umeneko konkumakapanga za UTM no since when no ndizimene mafuna ndikuyankheni zimenezozo kaya mundirodza inu si mulungu simungandirodzeso basi ndapita ndikagula breakfast zikomo kwambiri ndakunyadirani nonse ngati zilipo zina zimene ndayiwala ndekuti ndipanga weekend weekend sindikugwira ntchito it's my weekend off ndakunyadirani nonse musamaope zachilungamo dzifunsani ziyankhulani zachilungamo mmene anayankhulira bishop aja Mulungu awadalitse awapatse moyo wautali asiyeni apange third term kung'ona apange third term koma anzawo akapanga zomwezo nde kubangula nthawi inake I think kuna achuka zoti bingu afuna upanga third term kaya
awawaliwe opposition ujeni ka leader of opposition kubangula koma ukapanga third term ikwa iwowo nzabwinobwino amene atadzipanga third term mwina president aku Rwanda aja tufazi kuyenda koma anthu akuyenda masanza sakudya sakutani mukati third term palibe chimene mwachita pa zaka 4 zonsezi nde zaka 5 zikubwerazi nde muti iphatu ndi njala azigogo athu basi twadzingomwalira atu ndi njala palibe chimene mungachite ngati mwakanika kupanga impress zaka zoyambirirazi full stop chimodzimodzi olo pabanja sungane kuti yayi zaka 4 amachita uhule amayiwa koma kenako asintha yayi mpangeni impress mkona divorce imabwera after some years sumayambirira divorce kenako nkuzayamba upanga zankhalidwe no amaona zochitika kenako divorce patapita nthawi ndimezi mapangikira mwamva ino wantalisavala gogoda mukundimvetsa ndino atalikale muvala bwanji gogoda ndimezi makhalira ndefo iyezi ingati mwanyachula sikutiso mungakhonzeso kumene kutsogoloku no zinthu zinadula kale anthu akukanika kugula zinthu ma rentals akwera china chili chose basic needs china chili chose panopo ndichosokonekera nde inu mukanakhala ena mukamanapanga zimene wapanga Biden zija kuti ndidzipita ineyo ndikaone zina basi anthu akanakulemekezani koma ifwa chadyera nkuona mmalengeza pa nsonkhano ndi imaso chita azadziwe chipande powomola zikomo kwambiri bye.